Salute à voi tutti. Allora, vulariu risponda à una quistione d'una donna chì ci hè subitu nant'à a pagina di u Teatru Nustrale. Mi dumandava s'è eiu eru cridente, ma sicura, a me zitedda, a cridenza faci parte di a nostra cultura. È vulia sapè s'è cunnisciu una prigantula prima di dorma. Sicuru, a tinta di mamma, bonanima ch'ella vissi, ci dicia spessu prima d'andà à dorma, è ci dicia cusì: À lettu, à lettu mi ne vò, l'anima meia à Diu a dò, a dò à Diu, à San Ghjuvanni, chì u nimicu ùn ci inganna, nè u ghjornu, nè a notti, nè à u puntu di a morti. Cù lu Domine mi cingu, cù a pace m'addurmentu, m'arricumandu à voi, Santissimu Sacramentu. Bona notti, bona morti, pace à i vivi, riposu à i morti, bon tempu à i marinari, libertà à i pori schiavi. In stu lettu à quattru canti, curatu da quattru santi, da capu l'anghjulu Beatu, à la sponda l'anghjulu Culombu, da pedi l'anghjulu Micheli, à l'aricciu l'anghjulu Felici. Trè persone, un solu Diu, ispirate dal coru meu. Fede, speranza è carità, o Beata Trinità, Signori, ci eti datu una bella ghjurnata, deteci ancu una bona nuttata. Eccu, à a prossima!